Bene evakuasi diri. Big Official, terima kasih sudah hadir. Angin nih, bis perabak anu. Jen, mana ni? Jen, Jen. Yang kemedengah. Yang kemedengah manin baru no. Iya. Joget ana. Di kemana ngopi? Dah jele kena ni rahmatnya ke bedengah ni. Yang tahu dengan ke live ni. Lamun nek saya bedengah beraya rahmat aja. Iya wah. Kena bedengah ni baru. Agak lari ono. Bagaimana Anda menciptakan lagu Bulan Bayi Rasen Nenek? Hei, hei, no bingung. Aneh nih, Pocari nih. Pocari Sweat. Nih, nih, Pocari Sweat nih. Ono, sinilah. Ini namanya Supar Tainjaran. Ya, ini namanya Ibe. Mbe lain dono. Mbe jaga lain. Ini namanya Alim. Ini namanya Untung. Siapa? Ano? Ano? Bagaimana Anda cara menciptakan lagu Mulen Maiq Rasen Memeq? Hah? Berbeokat, coba dilantunkan sedikit. Coba. Mulen Maiq. Lupa kata dulu. Iya, wah pencipta lagu nih. Mulen Maiq. Apa nih, nih? Coba kedua dulu, kami. Indah. Nih, jono. Iya, wah nih, iya, cipta lagu anu nih. Mulen Maiq Rasen Peneq. Makanya kena peneq macam. Perjelas, perjelas, perjelas. Paling peneq. Coba, coba diperjelaskan. Peneq, paling peneq, no, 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 no. Coba. Mulen Maiq Rasen paling peneq, oh, nih. Goblok dia sekarang. Iya, wah. Iya, wah. Orangnya nyikut mabuk lah, itu. Iya, wah, siapa nyanyi no nih, kan? Iya, dasar, iya, dasar. Nangkap perjelas, nangkap no. Makanya segera dah sebut kena pe. Tahu kan. Ini lah sebut ngono kan. Yang penting ada tahu sih. Masyarakat. Yang bisa dimengerti, kata yang bisa dimengerti. Kata yang bisa dimengerti. Ah, Mulen Maiq Rasen apa no? Paling peneq. Iya, nama no lah. Apa dasar muna tercipta? Cipta lagu no benar. Itu mabuk no. Yang ke lalok mabuk. Ke frustasi deh. Aing dem wae dasar-dasar nih. Itu gratisan. Oh, gratisan apa no? Arak. Pesekelor. Lagu apa? Ke Galo, lagu untung saja ke Galo, buku bengan. Gratis. Aing dem wae rasa ambum seput naran no kena ke. Ndeq dah pernah ngerasa. Wah, kecut. Muter-muter maraq jam deh. Anu dengan ya piaq nyanyi apa no? Wah, muter lain malah ini nih. Wah, saq merariq apa saq ndeq merariq pun jari lagu nono. Oh, sudah lama itu. Saq ndeq masih teruna lah nih, masih bajang. Ndeq teruna. Ndeqman berarti ciptaan lagu Tiongkok, negara Jawa masuk. Coba, coba nyanyian dulu. Inspirasinya datang dari mana itu lagu itu, Pak Bos? Ingat ke lagu Fatuma. Manuk dengah kan pemangkat tuling kelolosan. Apa nih? Mula nemai. Nari bainang. Ndeq lanjutan kang. Wah, rubah lirik kena nih. Apa nih rubah? Oh, nani jaq lagu asli lah. Wah, dengah apa lagu no? Wah. Wah deh. Dia wah ni pencipta ni lah. Mula mai ambun anu ni. Ambun apa rasa no ni nah? Apa ambun? Rasa kan uni. Baik ambun. Apa rasa? Lain-lain lah sih teplokan. Harum aja jadi kena plokan. Buat bisa pepek. Weh, beta paling geti nanti. Mai, mai, rasa mataku, mataku. Enggak iya araq harus sehat nih. Solah ruen pengodut ya semeton ketie dan bukut Bapak Agul. Yo ni nih. Solah ruen pengodut no nih. Apa aranne nih? Awan. Awan. Awan mekel. Awan. Ayo, ayo, iya, Bapak Agul baru. Hah? Halo, geng. Mandi, mandi. Halo. Nyaur no. Hah? Bisa. Nyaur. Perintasan. Awan. Awan lan selong. Anak. Awan. Preman selong aku. Oh. Tahu me awan. Ya wah nih Bapak Agul tuh nih. Bukan aran aku, aran aku aran Gaming, kamu aran Mustami. Hah? Oke. Aku aran Gaming, kamu aran Mustami. Modet kena itu. Aneh kalau nyaur. Oh, suruh merariq pamanan bukut dia, unin Muhammad Sukriyadi. Woi, ya. Oh. Ah, me Agul. Hah? Geng. Geng ni. Malaysia. Halo, nyaur no. Gua mben lah tukang gambus. Ya, kang di tukang. Pantalahan, entah ini. Tukang bas. Oke, guys. Bas. Song. Weh, ganti kambing. Eh, telur, eh, telur. Ada belum tukang ngebas tu. Song. Bas. Song. Ah, aneh gitar, gitaris. Bas, basis. Orang es jande, kena basong lalu basis lah unin nang. No. Ritmis. Ritmis. Nih. Ah, iya wah nih, Embung Sutra. Dasker apa kena Dasker nih? Opik official. Dasker hadir. Badaq Guru Mustamin. Opik. Dasker apa kena Dasker? Pesan geres. Oh. Ah, begitu-gitu. Halo, kamu sis. Aneh ya? Bangun deh, mana? Mana ni mantap kapal ini. Penyekena angin tu nanti. Mudah-mudah rapat meno jaq taoq balen tu. Beda ngopi. Beda ngopi. Oh, jari no terop no, kasih tu. Kopi apa laguq dia kena no? Agak tu terop taoq jarin. Tahu apa sih jual ni, tahu. Ya, ya calon mana Rahmat? Hah? Ke Medengah. Lelah, Mak. Wan leto noh, Mida. Nani, oh, tumben kenal. Eh, tadi, Kak, anggo ai jadi amaq Eyek no. Hah? Lentong. Lentong. Dengan ya anu nih, apa, dengan ya nyongkol. Sini deh, nyongkol deh. Oke, dengan nyongkol. Rahmat, wah, mauq ke nomor Hamdi no. Saya kena nomor Hamdi. Rahmat, wah, mauq ke nomor Hamdi no, ton, no, ton. Bekenen. Ah, selong nih. Hah? Ah. Oh, Balumbeng Sutra dia nih. Ha. Dia kawan saya lah nih. Mundah, mundah. Balumbeng Sutra. Dia lah nih, nyangkut macak nih. Kita lagi di Embung Sutra. Waalaikumsalam, Sahrul Channel. Salam dari anak rantau, Kakak. Waalaikumsalam. Sahrul Channel. Kah no side terop nih, guys. Kah side. Baru jaq takut. Kita lagi di Embung Sutra. Embung Sutra, anu, Embung Sutra apa dah? Rungkang deh. Ya, Embung Sutra Rungkang. Ini kupi nih. Mana sedohan tuh? Dad. Ya, itu ada Mas Ponco itu, tumben kelihatan Mas Ponco. Kita mau ngopi dulu ini. Ya, Indri sih kan, can Indri yang kayak video call. Ini bunuh diri, oi. Ono. Bunuh diri lah. Belo-belo angan, kan, semeton. Sagaluha lah sing kedengar. Ono baru. Kalau zaman anu baru kayak bakat dorong. Teperek. Ampun. Halo guys, bertemu lagi bersama saya. Ananong. Ananong, apa ke Ananong nih? Anang Melong. Apa ini dia? Betul kalau. Tapi anu. Anu apa? Amel. Salam jogetin dia kapok salam Munino. Waalaikumsalam. Salam anak dia. Waalaikumsalam. Mudah-mudah. Ada mudah. Coba. Di situ nggak hujan. Ndeq. Enggak. Ndeq, enggak. Bilang sekali deh. Gabung. Kembalian dana. Pirang-pirang. Pirang ada pemben tau. Wah, tekan pemben kamu. Lelah. Para nih, Bina. Mekar Damai Satu Hati, Melong, Melong ada Facebook. Makan baik anu nih, kopinya. Dengan Benar sih. Oh, baik. Geding, geding. Kopi apa dulu, nih? Baru lagi. Anu nomor sawi no, Mas. Anu, dia ni nelpon. Berapa tadi? Tahu. Oh, ni, oh, ni. Oh, ni tenang. Tenang, kalau rune aja. Eh. Tunggu. Siapa? Kan ini Pak Tuan lagi nelpon karo ni. No, ada Facebook no. Daripada. Oh ya nonton. Kaget loh. Wah, warnanya masih di rumah gitu. Saya pikir begitu. Mungkin aku. Namanya bapak itu. Yo, apa nih? Oh iya, ada, tapi mungkin sudah nelpon. Besugul nih. Pewarna. Yuk. Oke. Nih. Telang, no, stop bareng. Oh. Onang, ngupir nih. Onang. Bonong. Bonong sayang. Masih jaga terus. Udah manis seru nggak dulu nih. Salam. Oh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Biar ya polo no. Ini Bang Don. Ini betas kakak. Ya, langan. Nih, ini nih. Nah, tuh. Nah. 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 Mau baca, nah. Balu Indri dia kampung dia, ini sampai merari. Apa, no? Balu Indri. Ya, beraye sana, kata sana. Coba ulang yang binana. Ulang yang piano. Ndeq anu, ndeq mating. Piran bae balik tukang ketepung dia. Mosot. Ayo, no. Mosot. Ayo ketua anu. Ayo. Hai. Dia memasak, dia masak. Apa arane? Melong. Ya, sapi elek. Ya. Benar kata, masih ada. No. Gimana masak? Yang lain api? Itu tuh. Iri bilang, Bos. Iri bilang, Bos. Haha, tepan deh, tepan. Coba daftar. Segera. Download aplikasi segera Hello. Tahu itu. Apa? Bone. Ada neng nomor WA, nah. Aplikasi Hello. Oh, kepeng itu. Hello, berembentan. Berembentan. Kena video-video joget maraq TikTok. Oh, maraq TikTok. Oh, kepeng sih. Aplikasi juga nggak ada. Kalau TikTok oke. Mau ngundang 45.000, Oh. 45.000. 46. 46.000. Tahu kira anu, koin. TikTok koin ya. Langsung dolar. Rupiah. Komping, oh, komping, komping. Oh, nah, dulu, ah. Nah, dah, dah, dah. Mari coba ulang ya, malik akhir sebuah cerita, no, kamu. Legot, no. Anu, timbalan lalu kan. Gitar kerja apa? Kerja keyboard. Terong, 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 terong. Nah, keyboard. Apa milih mana? Segera deh Nini Senggitan, sayang. Nah. Di error anu nih, Mas Ponco. Iya, iya. Apanya? Nah. Manajemen. Manajemen. Oh, manajemen ya. Kan ada berapa di settingnya? Kan ada satu, dua, tiga. Tapi hilang dia. Hah? Hilang settingannya. Hilang semua. Dia dari nol lagi, reset, baru bisa dia, anu, baru dia hidup lagi. Heeh. Susah makanya. Apa ya, biasanya kalau di error satu, di dua, baru bisa dia akan bisa di setting, setting, setting. Reset semuanya. Jadi nol. Main drum tu. Timur tadi. Ini jadi tukang drum kamu. Ah, iya, iya, betul. Cepat datang moyaq lah setengah. Rapat kan? Boleh doang. Tahu ini. Ini tukang melodi doang, kita tahu. Suruh aran merariq dia. Ah, dulu si Manep. Man Herman. Ndeq ni anu. Oh, Herman kepaq badannya. Herman. Amun Herman anu jaq tu, Batu Tameng. Ndeq, Batu Tameng. Oh, Herman anu, ada Batu Tameng. Dapat oleh lagunya. Ada baca orang komen deh. Metal main emang, Sutra. Ayo ngomen no. Julia, Juliana. Bung Sutra, anu. Bung Sutra. Motor apa jalan, Pak? Buka dia tu. Tak sampai. Mutar-mutar pada. Main darah, darah dengan ngimbok. Mele ne kembe ni, anu. Seketian dan anu. Sekat benjek. Boleh kena selah nonton. Penuh memori ni. Oke, kita stop dulu ya. Kita stop dulu.